Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ 32. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ 32. Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ. Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ. Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma dawˇ nawˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, venˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo paw sha ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yehˬ chi aˬ miˍ toꞈ sheˍ ve, aˬ miˍ toꞈ hehnˇ jaˇ ve pa taw, aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ hk'a paˍ shiˉ paˍ teˇ hpaˍ chaw laˬ leh, yehˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ yehˬ awˬ baˬ lo tawˆ gaˬ tuˬ awˬ pon, pfuhˇ tawˆ piˇ ve, sheh tawˆ piˇ ve, chiˇ tawˆ piˇ ve, taꞈ tawˆ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ hehnˇ ve pa taw, mawˇ aꞈ yuˬ maˇ taˇ le, chaw aꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a ga ve pa taw, chaw a shu cawˬ ve le, a shu chehˇ a sheˍ le k'oˆ g'aꞈ ca leh, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ baˬ lo shiˍ tawˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ ma kaꞈ shu shiˍ tawˆ piˇ ve pa taw, yehˬ awˬ baˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ nyi leh aˬ miˍ toꞈ jaˇ-oˬ. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ mehˆ hpfuhˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ daꞈ te leh, Oˇ, ngaˬ ve hpu htiˆ, ngaˬ ve shi htiˆ htiˆ tehˉ ve oˇ zuhꞈ kuiˬ hpawˇ hk'a sheh sheh kuiˬ teh taˍ ve ca yuˬ-e k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ-oˬ, taˇ loꞈ-e loˬ. Aˬ miˍ toꞈ ve hehnˇ jaˇ-oˬ, nawˬ loꞈ-e k'o tawˆ la maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw yawˇ chi awˬ hawˬ hawˬ leh nyi nyi-a ve chi, shu shaˍ tiꞈ maˇ te sheˍ maˇ te taˇ ve teˇ hkui meh, teˇ ma yawˇ meh teˇ pawˆ teˇ yehˬ hk'aw g'uiˇ loꞈ-e ve chi, yehˬ hk'aw g'uiˇ loꞈ leh yawˇ ve shi htiˆ teh haˉ ve ca k'awꞈ g'uiˇ yuˬ-e ve te ve. Aˬ miˍ toꞈ hehnˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, chaw kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ nyi taˇ ve pa taw, yawˇ g'uiˇ loꞈ-e leh awˬ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ, aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ shiˉ paˍ hk'a paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ loꞈ-e leh te-a te ve naˇ, loꞈ-e maˇ gaˬ-oˬ le. Loꞈ-e maˇ gaˬ-oˬ. Shi ma kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ hk'aw loꞈ-e leh k'awꞈ tawˆ la maˇ gaˬ leh aˬ miˍ toꞈ pehˍ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shaꞈ g'a ponˬ-aˉ-oˬ ve kaꞈ, yawˇ ve hpu shi htaꞈ yawˇ sheˉ lai ve pa taw, yehˬ hk'aw k'awꞈ g'uiˇ loꞈ-e htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ shonˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve mawˇ jeˬ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ maˇ g'a yehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ sheˉ lai jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, maˇ dawˇ leuˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve law. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ lo, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ ve nyi ma chi mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ a laˇ k'o, hkiˉ tuˬ cawˬ ve, kawˆ tuˬ cawˬ ve, leuˉ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a leh g'a shonˇ k'ai la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, maˇ heˆ k'o chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ chehˇ ve, Noˉaꞈ awˬ co-e hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ a yeˇ maˇ te shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh, a shu yawˇ te chehˇ ve tiˉ te chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la-oˬ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ jawˬ sheˍ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ sheˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, Lawˇtaˍ ve awˬ co-e hk'e le kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ hui Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 23, 28 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 20 leh 37 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˍ ve yoˬ. Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le k'o, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ 29, ka naˉ 1 te leh 29 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Sawˉdonˍ venˇ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ yaꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ, hteˇ ehˍ maˇ k'ai le. Aˍbraˍhanˍ geh awˉ lawˉ ca hto piˇ ve, awˬ lawn k'o Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ca hto piˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ chi lawˬ hkawˉ ve le. 50 g'aˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ, 45 g'aˇ le, 40 g'aˇ, 30 g'aˇ, 35 g'aˇ, 30 g'aˇ te awˬ leh meuˇ gaˬ k'o 10 g'aˇ cawˬ k'o k'o, 10 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Le 10 g'aˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ te luˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi piˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ Sawˉdonˍ venˇ htaꞈ te luˬ htaˇ, Lawˇtaˍ ve yehˬ hk'aw lo k'ai leh Lawˇtaˍ ponˬ piˇ tuˬ te ve yoˬ. Lawˇtaˍ leh awˬ miˇ ma leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'o awˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, ngaˇ g'aˇ maˇ cawˬ le. Chi pa taw leh, oˇ k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, G'uiˬsha chi venˇ chi htaꞈ te luˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw taˇ jehˇ chehˇ haˆ g'uiˇ tawˆ e mehˍ. G'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw e mehˍ. Coˇ hk'awꞈ hk'oˆ hk'a gaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ shaˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, le, hteuˇ jaˇ k'ai gaˇ maˇ k'ai gaˇ, Chi hk'e joe joe te chehˇ ve, chi ve htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi htaꞈ ma te le, Lawˇtaˍ kaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ hteꞈ sheh leh g'uiˇ k'ai ve k'o, g'uiˇ tawˆ e ve. Sawˉdonˍ venˇ chi g'uiˇ tawˆ e ve, oˇ awˬ tawˍ te leh cawˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai k'oˆ ve, ngaˬ g'uiˇ k'ai leh maˇ gaˬ sheˍ k'o taˇ te laˇ mehˍ k'o, eˬ, nawˬ maˇ gaˬ ce k'o maˇ hpehˇ ce la k'oˆ ve naˉ. Hk'a te g'awˬ g'uiˇ k'ai ve, taˇ jehˇ mehˍ k'oˆ piˇ a ve, hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve, nawˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ g'aˇ hteꞈ sheh tawˆ e leh yawˇ g'aꞈ g'uiˇ tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma chi hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha Sawˉdonˍ venˇ htaꞈ te luˬ ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lehꞈ hkuiˉ daw hpehꞈ k'ai sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 19 ka neˉ 26 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi a leh Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma aˉ lehꞈ hkuiˉ daw hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le k'oˆ k'o, teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ chaw ngaˬ hui kanˉ te leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a ve, awˬ bon oˇ ve k'oˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2, 8 leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a chi G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a ponˬ keunˍ ve maˇ heˆ awˬ. Aˍbraˍhanˍ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ te leh yawˇ awˬ bon g'a ve hk'e le, Aˍbraˍhanˍ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ te leh yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a ve, chi ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve g'a ponˬ ve chi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ aꞈ kehˉ, Lawˇtaˍ miˇ ma chaw yawˇ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yawˇ sheˉ lai ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma nyi ma sha tcuh gaˇ k'o, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma cawˇ gaˇ k'o, awˬ miˇ ma hkawˇ tiˉ na ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hk'a ca g'a ve hk'a peuˬ awˬ miˇ ma piˇ a nyi k'oˆ ve, awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hpu piˇ g'a ve ceh ceh k'o, yawˇ nyi ma sha chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ maˇ dawˇ maˇ haˍ hk'a biˇ hk'a loꞈ-e cawˬ gaˇ ve nyi ma chaw, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, cawˬ ve yawˇ hui haꞈ shaˉ ve, cawˬ ve haꞈ shaˉ ve oˇ ve hk'oˆ yawˇ hui nyi ma cawˬ ve, maˇ taˍ ve sheˉ lai ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Lawˇtaˍ miˇ ma kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve, Sawˉdonˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve yawˇ paw sha ve cawˬ ve mawˇ jeˬ, yawˇ ve yehˬ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ laˇ lehˇ g'a teh tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ taˍ ve pa taw leh, yawˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi yawˇ cheuˬ leh g'a ve maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ g'aˇ hteꞈ g'awˬ tawˆ e ve pa taw g'a ponˬ a ve, yawˇ coˇ caˇ leh ponˬ a ve maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ. Yawˇ miˬguiˬ ve hpu shi htaꞈ ceh tiˉ yawˇ heuˆ gaˇ leh hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ lehꞈ hkuiˉ daw hpehꞈ k'ai ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi ve, nawˬ ngaˬ hui kanˉ te leh coˇ caˇ leh cheuˬ leh g'a keunˍ leh g'a ve maˇ heˆ pa taw, awˬ hpfuhˇ tehꞈ k'oˆ ve, Lawˇtaˍ miˇ ma hk'e le chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ sheˉ lai tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh aˉ lehꞈ hkuiˉ daw taˇ hpehꞈ k'ai k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ tehꞈ, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh baˬ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve nyi ma cawˬ k'o, nawˬ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, maˇ g'a sho k'ai tuˬ, chi miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ lo chi tawˆ tawˆ taˇ sheˉ lai chehˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ chi awˬ teˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Lawˇtaˍ miˇ ma htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, maˇ peˍ maˇ pa hk'a caˉ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'aw leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chaw g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw-e mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ ve tawˇ hkawˇ keu-a ve le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ ve tawˇ hkawˇ keu-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ yawˇ hui a yeˇ maˇ taˍ leh g'uiˇ k'ai chehˇ ve ponˬ kaꞈ ponˬ-e ve leh, taˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ piˇ kaꞈ hpfuhˆ nyi ve, hpfuhˆ nyi ve pa taw aˉ lehꞈ hkuiˉ daw hpehꞈ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw, laiˉ laiˉ a hk'e le k'oˆ geuˇ-a ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ ma na yuˬ ve le, maˇ na yuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ caˇ nyi gaˇ ve G'uiˬsha chi teꞈ chiˉ tiˉ k'o maˇ heˆ ve hk'e le yoˬ. Naˉ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi mehˍ k'oˆ laˇ ve chi, a yeˇ maˇ cawˬ ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˇ hpfuhˆ nyi k'oˆ k'o taˇ hpfuhˆ nyi, taˇ caˇ k'oˆ k'o taˇ caˇ, taˇ dawˬ k'oˆ k'o taˇ dawˬ, taˇ te k'oˆ k'o maˇ g'a te. Chi ve lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma na yuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ k'oˆ-a ve k'o k'oˆ-a ve hk'e le te ve yoˬ. Maˇ peˍ maˇ pa. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chi maˇ keh hehˉ neˬ chi hk'e ceh ve a hpehꞈ ve hehˉ neˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ htaˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ-a k'o, chi hk'e ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ k'oˆ leh, Lawˇtaˍ miˇ ma hk'e le k'awꞈ hpfuhˆ nyi k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te taˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui co ha awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ haˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ g'a ve, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ te luˬ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, hpu shi mawˇ jeˬ chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve chi awˬ hk'a leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve, Yawˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ pa taw yawˇ paw sha ve, chi pa taw leh Yawˇbaˆ lehˬ yawˇ awˬ bon g'a ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ ceuˬ hk'e te dawˇ ve, chi pa taw Yawˇbaˆ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ piˇ-a k'o lehˬ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ pui heˉ tehꞈ dawˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ leh, ciˇ paˍ caˍ ma maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ te luˬ piˇ-a ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi maˇ peˍ maˇ pa k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve G'uiˬsha ca ve k'oˆ chi awˬ bon g'a leh ca ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw leh awˬ lawˉ taˍ ve awˬ miˇ ma lehˬ, yawˇ miˬguiˬ mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, cawˬ maˇ jaˇ ve oˇ ve htaꞈ sheˉ lai leh hk'awꞈ nawˉ awˬ hpfuhˆ nyi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ kaꞈ, yawˇ ve mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, maˇ baˬ haˉ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve htaꞈ k'awꞈ shonˇ k'ai tuˬ awˬ pon g'awˬ tiˍ laˇ ve, beˬ laˇ leh ce tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu yaꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ ve le, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ maˇ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ g'a pehꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, lawˇ taˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi g'a ponˬ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi htaꞈ taˇ leunˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ k'oˆ k'o k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la ve, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ g'a ve mehˬ, shaˍ tiꞈ te mehˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve pa taw, lawˇ taˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htawˇ lawˇ taˍ miˇ ma hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ la peuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ ve, teˇ haˉ maˇ kaꞈ gawˬ lehˬ g'aˇ jehˇ taˉ leh yaꞈ shawˉ naꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lawˇ taˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ peuˬ ve htaꞈ kaꞈ, oˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ te leh chi miˬguiˬ ve sheˉ lai ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a shonˇ k'ai ve yoˬ, g'a luˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ pa taw ngaˬ hui ve co ha luˬ k'ai shonˇ k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, na e la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu na e laˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ pon laiˉ ceuˬ ve shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ leh, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ ku nyi leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ leh, neˇ haiˬ va htaw taˍ ve htaꞈ jaw k'ai leh, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ a htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ tawˆ loˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ chaw chehˇ teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te cawˇ ve kanˉ maˇ cawˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ awˬ pon nawˬ coˇ caˇ leh te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw kanˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ yuˬ tawˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ coˇ caˇ te loˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ moˍ uiˍ la tuˬ nawˬ veuꞈ hpehꞈ ve. Nawˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ pon yehˬ piˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ cawˬ htaˇ coˇ caˇ leh te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw kanˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ yuˬ tawˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ coˇ caˇ te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'a nuˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ sheˍ. Iˉ ve kaꞈ htaꞈ coˇ caˇ leh te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw kanˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ yuˬ tawˆ leh,